Патӑрьелте тинех пуҫламӑш шкул патне илсе ҫитерекен ҫула туса панӑ. Ялти ҫакна тахҫанах кӗтнӗ. Унсӑрӑн кунта йӗпе-сапара пылчӑк, хӗлле юр хӳсе лартнӑ, тӗттӗмре ҫырма хӗррипе утма шикленӳллӗ пулнӑ. Кӗҫӗн класра вӗренекенсен, шкул ҫывӑхӗнче пурӑнакансен ҫивӗч ыйтӑвӗ татӑлмалла пек. Халӑх фрончӗн хастарӗсем хӑйне евӗр тӗрӗслев ирттерчӗҫ, строительсене тата вырӑнти пуҫлӑхсене ачасен ҫулӗпе утса тухма сӗнчӗҫ. Ҫакӑ мӗнпе вӗҫленнине Ирина Николаева каласа кӑтартать. Патӑрьелти пуҫламӑш шкул патне илсе ҫитерекен ҫула шӑп авӑн уйӑхӗ тӗлне хута янӑ. Ку ӗҫе ялсене аталантармалли республика программи пулӑшнипе тунӑ. Пӗр ҫухрӑм ҫула хывма 40 миллион тенкӗне яхӑн уйӑрса панӑ. Асфальт сарнисӗр пуҫне шыв пӑрӑхӗсем хунӑ, карта тытса ятарлӑ паллӑсем вырнаҫтарнӑ. Ҫуран ҫӳрекенсем валли каҫӑсем тата урам пӗр енче тротуар тунӑ. Килӗшӳ тӑрӑх объекта ҫитес ҫул хута ямалла пулнӑ. Подрядчик вара кӑҫалах ӗҫе вӗҫленӗ. Такӑр ҫул ял-йыш нушине татса памалла пек, анчах ҫак тӗлте кустӑрма айне пулас хӑрушлӑх пысӑк. Ҫулӗ питӗ килӗшет. Ҫапах та ҫак, мӗнле калас, ҫак сӗнӳ пур. Иртсе ҫӳренӗ чухне ҫакӑнта машина ҫӳрекен ҫул ҫине тухас пулать. Ҫуран ҫӳрекен ҫынсем валли вӗҫне ҫитиех тротуарне туманни пӑшӑрхантарать. Хӑруш кунтан ҫӳреме. Кунтан пылчӑк ҫинчен тухас пулать. Кунта ҫул ҫине тухас пулать. А кунта все равно кирлӗ пулнӑ вӗт-ха. Пешеходный переход кирлӗ пулнӑ все равно. Халь ладно, ҫанталӑк ничего-ха, аптрамасть. Но унтан кайма пулать. А пылчӑкра чухне ӑҫтан каян? Меллех мар ҫав ӗнтӗ вӑл, куҫ умӗнче те мар. Леш хӗрринче вӑл вон, курмарӑм та эп ӑна, курман та. Унта йӑмра ҫумӗнчен каҫмалла, унта каҫма та ҫӳреме йывӑр ӗнтӗ. Кансӗртерех ачасем утма пултараҫҫӗ ҫак кунтан, большинство ачасем ҫакӑнтан утаҫҫӗ, машина килме пултарать. Йывӑртарах кансӗр. Ҫуран ҫӳрекенсен кунта машинсемпе ӑмӑртса тенӗ пек ҫул урлӑ каҫма тивет. Ӗҫшӗн яваплӑ Чувашупрдорӑн тӗп инженерӗ Василий Микушов та темле тӑрӑшсан та тивӗҫтерекен сукмак тупаймарӗ. Каҫӑ пурӑнмалли ҫурт хапхи умӗнче вӗҫленет. Ҫавӑнпа ачасемпе ашшӗ-амӑшӗн хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмасӑр ҫул урлӑ каҫмалла. Е машин кустӑрми айне лекес мар тесен ҫурт ҫумӗнчи канавпа пылчӑк ҫӑрмалла. Ҫутӑ ҫуккипе уйрӑмах тӗттӗмре шикленӳллӗ. Ҫав хушӑра пралукри ҫула такӑрлатас вырӑнне асфальта малалла сарнипе кӑмӑлсӑр кӗҫӗн класра вӗренекенсен ашшӗ-амӑшӗ. Сӑмах май, пуҫламӑш шкулта халӗ 450 яхӑн ача ӑс пухать. Кунта 2019-мӗш ҫултанпа ҫул туса пама ыйтаҫҫӗ. Халӑх фрончӗн хастарӗсем те ку йывӑрлӑха сирессипе ҫине тӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак ҫул патне ҫитме Ленин урамӗ тӑрӑх утма ҫук, утма та ҫук, машинпа та ҫитме ҫук. Мӗншӗн тесен асфальт унта сарман, тротуар ҫук и тата ансӑртарах тунӑ ҫулне. Ҫавӑнпа та туса пӗтермелли ӗҫсем пур кунта. Транспорт министерствине хамӑр та хут ҫыртӑмӑр. Ҫак ҫула хӑвӑртрах туччӑр тесе. Кӑҫал ӗнтӗ кӗске вӑхӑтра ҫак ҫула туса пӗтерчӗҫ. Типтерлӗ, хитре темелле пулать нумай ҫӗрте. Хӑрушсӑрлӑ нумай ҫӗрте утса ҫӳреме те. Анчах пӗр вырӑнта эпир куртӑмӑр, Карл Маркспа Ленин урамне ҫыхӑнтарнӑ вӑхӑтра переулок вырӑнче ҫул утакансемпе автомобилистсем пӗр-пӗринпе ҫапӑнма пултараҫҫӗ. Хӑрушӑ вырӑна епле сирмелле? Ҫак лару-тӑрӑва ӗҫшӗн яваплӑ компанин, подрядчикӗн тата районти влаҫсен пӗрле татса пама тивет. Анчах хальхинче вырӑнти чиновниксем халӑх фрончӗ йӗркеленӗ тӗлпулӑва та ҫитеймерӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах республика прокуратури шкул патне илсе ҫитерекен ҫул тӗлӗшӗпе тӗрӗслев пуҫарнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Дмитрий Макаров.